Masih bingung cara mengkonsumsi propolis Hepro? Sini kita tunjukin cara minumnya. Step pertama, siapkan 100 ml air hangat. Step kedua, campurkan propolis Hepro sesuai dengan dosis yang dianjurkan. Untuk anak-anak 1-3 tahun, cukup 5 tetes 1 kali sehari dan diminum 1 jam sebelum makan. Untuk anak-anak 4 tahun ke atas, cukup 5 tetes 3 kali sehari dan diminum 1 jam sebelum makan. Untuk dewasa, 10 tetes 3 kali sehari dan diminum 1 jam sebelum makan. Ingat ya, diminum 1 jam sebelum makan.